Sakantikon rimchaksoenga ia channel-ona, na·simangna ian Bangladeshni koborko ra·baenga. Ian saksa nogiparangni tanatgipan ba agananggipa kattarangko na·simangna knaatna ra·baenga. Na·simang knana man·gen. Ian bia aganange ino A·chik jat ong·e, A·chik ku·sikko aganna ba golpona nanga inemung bia agananiko dakaenga. Maina Bangladesh-o bang·bata biapon A·chik skako nikgenchimoba, A·chik ku·sikchi golpogija ba sing·gija, Bangla ku·sikchi sing·aniko, amaniko ba golpoaniko dakenga. Unigimin bia A·chik jat ska ong·e, A·chik jat ong·e, A·chik ku·sikchi golpogija Bangal ku·sikchi sing·akode biade namnikja inemung agananiko dakaenga. Man·a dipate A·chik ska ong·ede, A·chik ku·sikkon golpona ba aganna nanga inemung bia aganangenga, oe, ong·chongmotamo. A·chik jat ska ong·e, A·chik jat, A·chik ku·sikkon golpona ba aganna nanga ba name changjagenchimoba jotton ka·na nangamo. Maina gipin a·songo songdonggenchimoba, an·tangni ku·tangko galna nangja ba golpona nanga, aganna nanga, uko bia tanatangenga. Na·simangna ia video-ko ra·baenga. Na·simang gital manderangko channel-ko like aro subscribe ka·e donangbo, na·simang knana man·gen. Diba aganarangni on·tisa dingtanggen. Na·simangna tanataniko dakangaha. Nemung knae niangchina aro channel-ko like aro subscribe ka·e donangbo, sakantikon mol·molaniko dakatenga. Banglacha bolno. Mo·nakra cha·no an·tangni babai A·chik basako ku·sik aganno. Chingni babaio nikenga je Madhupur chani ong·kan Howraghat chani re·baenga manderang. Bisong re·baemna chingko sing·a je, Banglacha, কেমন আছেন, এই বইটা কি আছে? তখন anga inenga je, boi donga, kintu angni angni basacha bolno, kintu na·a mo·na Banglacha bolno. Ian. এটা কেমন লেগেছে আপনার কাছে? Gisik sa·dika, bang·e gisik sa·dika. An·tangni A·chik basacha bolgija bia mande ong·emna mo·na Banglacha bolno. Mo·nakra cha·no an·tangni babai A·chik basako ku·sik aganno. Anga inenga je mande ki nokchuko mandecha bolkan. Mo·na Banglacha bolno. Anga inenga amani ku·sikcha, ku·sik aganacha, skiacha, inchan bolkan. Ingko anga ham·enga. Ar angni bajurang gumukon lekki tokenga, iano jarang donga, aspasrang boi gital rong·katingjok. Angniba babe donga, ha·sika donga je mikkango angaba boi rong·katno. তো আপনি যে কথাগুলো বললেন, আপনাদের মাতৃভাষায়, আপনার আঞ্চলিক ভাষায়, মায়ের ভাষায়, তো কি কথা বললেন? এই কথাগুলো একটু শুদ্ধ বাংলায় আমাদেরকে। আমাদের মানে কি এলাকায় হোক, হালকাদের হোক, মানে কি বই মেলায় এসে, নিজের মানে কি মান্দি মেয়ে হয়ে, মান্দি ছেলে হয়ে এসে যদি বাংলায় জিজ্ঞেস করে, এটা আমার জন্য খুব মানে কি খুব খারাপ লাগে। আমরা তখনও বলি না যে বাংলা দিয়ে উত্তর দিতে, আমরা বলি যে আমাদের মান্দি ভাষা name donga, ia boi dongja, ian, ungguban. Ar anga inenga je bisong re·baemna jal mandeko nikode mande ku·sikcha agankan. আমাদের বাংলা দিয়ে, বাংলায়, যারা বাংলা আছে, বাংলায় কথা বলুক, আর আমাদের গারোরা, আমাদের গারোর সাথে, আমাদের মান্দি মেয়েরা, মান্দিদের সাথে আমাদের ভাষায়, হাচিক ভাষায় কথা বলুক। মান্দি কি ভাষার নাম আপনাদের? হাচিক, হাচিক ভাষা। হাচিক, হাচিক। মানে আপনারা গারো যারা, আপনারা কথা বলেন যে ভাষায়, আঞ্চলিকভাবে, সেটার নাম হচ্ছে হাচিক, হাচিক ভাষা। মাতৃভাষা বলতে কি বুঝেন? মাতৃভাষা হলো আমার মায়ের যে জন্ম থেকে আমার মায়ের কাছ থেকে আমি মানে কি শুনি যে আমা, আমা শব্দটা হলো প্রথম থেকে আমরা শিখেছি মায়ের। মা হলো বাংলায় বলি, মান্দি ভাষায়, হাচিক ভাষায় বলি আমা, আর বাংলায় বলে মা। এটাই আমাদের মুখে সবচেয়ে আগে আসে আমা, আপা, এটাই।